Lespeki odi, disi na Granlanti Koranti, pristeri fu Communicatiedienst Suriname. SVB-arbiter Zachary Zegelaar na fosi Saanan arbiter di o boo futbal pee na WK a ini a yali ya so. Na so FIFA, dati na a goontapu futbal bontu, na so den selekteer a papa ya so fu kan du a pisi wooko ya so. A o boo pee na WK, ma soseefi tu a ini a einde fu a WK, a eindtoernooi, dan a o de enke assistent-arbiter. Na so Gaanlanti e piki kondee. Gaanlanti kuutu osu, dati na Nationale Assemblee, a ini a fuuku mamanten fu 20 dei fu mei di pasa ya, da den naki amba teke a staatsbegroting fu a yali 2022. Dati wani taki a wet staatsbegroting 2022, dan a pasa na amba fu DNA, DNA keli en goed, den teke en fu wooko anga en a begroting ya. A so president e tyai kon a fesi taki meke ibiiwan sama membee taki den bigin anga wan urgentiefase te nownow den de na stabiliteit en u e wooko go miti groei, dati na a se fu a ekonomi. Na so Gaanlanti e piki kondee. Gaanlanti e piki komoto na a se fu a mofu fu Masaa Gayadhar Sukul, dikitoo fu Volksgezondheid, taki te anga nownow ya dan den no kisi no wan geval binnen fu a apenpokken, a siki di den e kai yapiyapi poki a ini Saanan. A de wan siki di wan pisiten kaba omen kondee a ini a goontapu den fende en a ini den kondee de. Na a se fu Ameekan kondee, da ai lontu te doo Frankrijk, België, nanga wantu taa kondee ete, ma na a se fu Saanan ya, dan a apenpokken, a yapiyapi poki ya so, a no doo ya ete. Lespeki odi, disi na Granlanti Koranti, pristeri fu Communicatiedienst Suriname.